Channel asina mayambu amukkasu hana taramna okjari. Channel asibu nungsibirabadi wari khak taraga thokpiki. Adom madongi mamal yamlabu kubi sing aduna subscribe amadi notification bell icon adada git launa amuktang nambira. Chahi ani ahum hokre. Chunganga yanaba huran basing shu kanamatan phaba ngamtre. Huran basing su khanai. Chunganga loina badagi makhoi thabak mai pakjare asin. Lebak aduda paliba ningthongna sana lupa gi pukai dagi sana makhai mangkre. Sana mangbagi numit ini subada Maharani na sana mangkre haiba khanglakpani. Maharani swai laukre. Manai masin myam sangduna yenglammi sana haibadu amatta yaramdre lupagi oiba likkon mangaire leiramliba haibabu konung manung sana mangkhibagi matha sanare Maharani na ningthauda sana amatta leiramdre haibagi pau pire ningthauna suwa si khangkre karamna ningthaugi aronba kada sangduna aduk yam sana singadabu huran khriba khanbada angakpa haibadu oikre. Maharani, sana leiramdre haibasi kanana ihan hana khanglakpana. Nanai aina nasanu pigi yananaba sanama pibigi tawrubani. So hek hangdoklubada hanglangbadu ubada ai lawai luton satkre. Shogi waiku adabu mafam kaidina leirambra. Natragana hanglaga leirambra. So leirami aina hangmani. Ngaiko. Nang nasada loinariba sudum sojayado amattara. Natragana animakla. Nanaina sozai amamamtani sabun oina matam pumbada loina zaribasi. Sozai amamamdi punna upu mada yauri. Atopa sojay chabunna madubu laibra muktaye. Maduda soyana khanglan. Khudakta so sabun thamliba upudo hangdokle Maharani na. So sabunadu mafam kaidana leirammi. Iningthau so sabundu sida leirisini. Pare. Nang na sana lupa hapu upudagi soda. Kando yengsi. Hais upu sigi sodudi yauba udi. Munna yengo. Kadai. Nangi sodu putoro. Sini upugi sodi. So maraksta yaudra male yaudre. Kana su kaashida sangbasu natte. Suwa nang na pairiban. Nang natana ningthau aina imung manung phawba so hangbasu leite. Nang amukta di ningsing. Nang na hangba natana nasa singda so piraga sana lupa lautha u haina. Haikiba yaura haibado nahak amukta ningsing o Maharani. Yaukidi. Madu masuk yaukidi. Pare. Adu oirabadi konung manung nasida huranba changlaba. Pare. Ningthau langaidagi pot huranba ngamba mi soidana leire. Asi yamna luba thabakni. Kanana karamna sana lupa hapa upugi so sabun. Karamna thampham khangani. Huranba mi adudi matam kuinadagi aikhoi masibo senaduna leiramgani. So adu tugairamasu natte. Aduga sozai adusu yaramdre. Ningthauna khudak aduda darbar amakak phamlammi. Haujik konung manungda leiriba angam mathau manai masen apikpadagi achauba phawbada aina khangalliba asini. Aigi sanagi pukaidagi sana lauthokpa mi adu mahak thoraklaroi. Hanglubada kanamatana aina lowi haiduna harakpam thokte. Sana sabun oina mangkre haiba simadi nakhoi loina mak khangledana. Leibaki akhang hai tanaraga huranba phaba tai. Sana aduk yamba manglaga tumin la shingadaba e hak natte. Mabuk sengdaba inai sen soidana yare mafam masida. Tilliba konongi miyoi khudimak
ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧꯖꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯆꯪꯂꯨꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯧꯗꯦ ꯎꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯄꯪꯍꯪꯗ ꯍꯪꯅꯩ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯔꯩꯕꯈꯩ ꯇꯛꯅ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯆꯅ ꯍꯨꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯡꯗꯣꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯡꯗꯣꯡ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯔꯨꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯩꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯀꯣꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯏꯆꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯄ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯦ ꯈꯣꯡꯍꯥꯝ ꯈꯨꯠꯍꯥꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏꯅꯤ ꯃꯤꯠꯇꯤ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯇꯨꯝꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥꯄꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ
ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯄꯣꯠ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯣꯏꯕ? ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯐꯪꯗꯣꯏꯗꯨꯗꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯕꯣ? ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯖꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ. ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯄꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯛꯅꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯊꯦꯡꯉꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ. ꯇꯨꯝꯂꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯖꯅꯤ ꯅꯪ. ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯦ? ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏꯀꯣ. ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯝꯐꯝꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ. ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯔꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯅꯨ. ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯗ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯨꯝ. ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥ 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 ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ. ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯊꯤꯔꯛꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯗꯧꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯄꯣꯠꯃꯥꯡ ꯆꯩꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯪꯁꯨ ꯄꯪꯗꯦ ꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ. ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯪꯁꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯕꯨꯙꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦꯕꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯟꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅ. ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦ, ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯈꯔ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯜꯂꯒꯅ ꯆꯨꯝꯂꯥꯟ ꯂꯥꯟꯕ, ꯆꯨꯝꯂꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯆꯨꯝꯂꯥꯟꯒ ꯂꯥꯟꯆꯨꯝꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯨꯝꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯆꯨꯝꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯆꯨꯝꯃꯤꯗ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯀꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ. ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ
Nupa adubu mahakpu kari khulda chatkani khotkani hairambaga tabro. Mahakki yumdasu chatlure akhoi. Mama mapani haiduna leiramba aduna makoina hairakpadadi yumda leite. Lapna chathoki asin. Kari thabak leibage yamna luba thabak la. Atai karigisu natte. Ningthawna kauru chaw haiduna lakpani aikhois. Sanak ponungda thamba sana loina mangkar. Akhang ai pumba yengba yaba yenghal. Akhang ai amatana khangba amata ngamdre. Madugi nupadudi pot mangba khotba yengdaba kuirabani. Yengbiyu yagadaba mande. Adubu ningthawgi wakhaladi hantaki konungdagi pot mangba ase. Masibu hek yengbada nupa oirabasu nupi oirabasu mana mathum phana chawna katkani edana aikhoinasu khanjaribani. Akhang ai yengba ase loisilaklabani. Ai magi nupini chathokpa budi chathoki mafam khangdabagi wani. Oh. Adudi ibema ngasi nongmani ni asida mahakpu pau piraduna laktaba yade yadana mathang chatminakhiba maruk mapangsing aduda hangnaraga ningthawgi nungaitaba ase amuktang kokhansi ibema. Ningthaw ado thawai yamna nungaitrabani. Aduk luba thabak adubu ilaina tawkhiba aduda ningthaw maharani pungaw ngawrabani. Ngasidani athubada lakpiyo ai mabu kuyang hanglaga kaujagi. Ibema ibemana yananaba sinbidaba yadre. Aikhoi sum masigi thabak ase nakhai ama sengdriba makhaidi tumpham jarphamga amatta khangloidore. Lepaki tawgadaba thabaksu amatta khoijangdre. Pot mangba yengdaba haibadudi masaga unaraga oina hainabiro. Aina khanbadadi yengo haiba yagadaba mandre. Phare ibema. Aikhoi ngasi humni asida amuk lakjarake. Mahaka uda unahallo. Ningthaw manai sing chatkre. Choingang gi nupi mayumda changlakle. Choingang na hangni. Hey, nupi. Nang ningthaw manai sing lambi de thengnarpra. Thengnare ikubo inimbokna chathoki kadai chakhibano khangde namit kharani halakani thajadi hai. Aingondasu choingang haibanu pada kadai chakani khotkani khangbra haina hangle. Ai magi nupini aisu khangde thaba ama chatkani haina khumlambani. Nangna khumlamado pharabani. Ningthawdo mathwai yamna sokle akhang ahi thibada leibaki kasim goya sinthongle. Mina pau pirakpada choingang haiba mi ama lai haiduna thirakbani hairame. Nangdi kari haina khumkre. Ngasi humni subada lakpiyo ai ko hanglaga unanaba pau phaunanaba hotnajagi haiki. Aigi nupana chatkhiba mafamdo tangtaba khangde haikibani. Kariba ngasi numit humni subada lau haikiba. Nang wani yengoro. Aidi harisini ko aigi sakti leite. Icham chamba mi sunate. Lebaki ningthaw amagi thabakni. Tarai na lawba yade. Khangsu khangdana aina konungda chatlaga chaidum chadana tokani. Handaki sidang laibak yengsi kanna hairame. Yanaba tawhallu haidana. Nupa sel khas kharak pirakadaba nate. Sana lupa khawsa oina pirakadoini. Aidi karisu khangdana sanadu adudale. Mana lawbani. Huran magi mingduna aduni adani. As ay haiba ngamloi. Nangi soinga ngangbido angangda ngangselo. Jumba sumdaba haibadudi laibakta leire. Akhang ahai mayam ama. Hana yengliba adusu chai saraga halaklamgadro. Ningthawbu angawba miro. Karisu khang haiba nattaba aibu sumthang langon chumba haina mingthon pisinduna. Yamna haiba apawa mi haina sandok pirido. Adoiraga nangi nahaido aingonda pirodana. Nahan makai pot mangkhibagi yengba lakpasingdo loina sumidudi. As nupi nangsi magthokna bap takideda. Aina haibadi asiguma yengmuse yengba yadre haibani nangbo. Asimadi yengdaba sukya yaroi. Hek yadabada aidi thauri yalaga thoksijakhini. Taningde nang siblairi ai hoina hana sijakini ko. Aine nupa nahada onsenduna chinda paudana ba pamjade. Mi ate na haibasu nate. Nangi hek nupi mangna haijaraba phauba tabidrabadi aina kari tarokpagi yengo. Napa nang ningam jahoroi.
ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯛꯑꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯀꯞꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕꯗꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯥꯄꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯆꯨ ꯑꯀꯟꯕꯒꯨꯝ ꯆꯨꯊꯍꯟꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗꯅꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ